Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Ahmad Kardiman di Adkar Channel. Biografi Imam Abu Hanifah. Beliau adalah Al-Imam Abu Hanifah Nu'man bin Sabit bin Jauti At-Taimi Maula Bani Taim bin Satabah. Beliau aslinya adalah keturunan bangsa Persia. Beliau dilahirkan pada tahun 80 Hijriah di Kufah. Sifat-sifat beliau berwajah tampan, selalu berpakaian rapi, selalu berbau harum, berperawakan sedang, fasih dalam bicara, dan merdu suaranya. Beliau tidak berbicara kecuali jika menjawab, dan tidak bicara kecuali pada hal-hal yang perlu. Beliau masyhur dengan kecerdasannya, keberaniannya, kewarasannya, kelembutannya, dan kedermawanannya. Pertumbuhan dan guru-guru beliau. Ketika masih kecil, beliau dibawa oleh ayahandanya Sabit bin Jauti ke tempat Ali bin Abu Thalib. Maka Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu mendoakan berkah kepada beliau dan keturunan beliau. Beliau pernah melihat Anas bin Malik radhiyallahu anhu ketika datang ke Kufah. Hanya saja tidak pernah meriwayatkan satupun hadis dari Anas maupun yang lainnya dari kalangan sahabat. Di antara guru-guru beliau adalah Atha bin Abu Rabah yang merupakan yang paling tua dari guru-guru beliau dan paling afdol. Asy-Sya'bi, Jabalah bin Suhaim, Adi bin Sabit, Abdurrahman bin Hurmuz, Amr bin Dinar, Tolhah bin Nafi Maula Ibnu Umar, Qatadah, Qais bin Muslim, Aun bin Abdullah bin Utbah, Qasim bin Abdurrahman bin Mas'ud, Muharib bin Disar, Abdullah bin Dinar, Hakam bin Utaibah, Alqamah bin Marsad, Ali bin Akmar, Abdul Aziz bin Rafi, Atiyah Al-Aufi, Ahmad bin Abu Sulaiman yang beliau banyak belajar fikih kepadanya, Ziyad bin Ilaqah, Salamah bin Kuhail, Asim bin Kulayb, Simak bin Harb, Asim bin Bahdalah, Sa'id bin Masruk, Abdul Malik bin Umair, Abu Ja'far Al-Bakir, Ibnu Syihab Az-Zuhri, Muhammad bin Munkadir, Abu Ishaq As-Sabfi, Malik bin Anas yang lebih muda dari beliau dan yang lainnya. Beliau begitu memperhatikan hadis hingga beliau menempuh perjalanan untuk mencarinya. Adapun dalam masalah fikih dan kerumitan logika, beliau mencapai puncak ilmunya sehingga kaum muslimin banyak yang mengambil ilmu tersebut dari beliau. Murid-murid beliau, di antara murid-murid beliau adalah putranya sendiri, yakni Hamad bin Abu Hanifah, Ibrahim bin Tohman, Asbat bin Muhammad, Ishaq Al-Ajraq, Asad bin Amr Al-Bajali, Ismail bin Yahya As-Sayrofi, Ayub bin Hani, Hamzah Az-Zayyad yang satu tabaqah dengan beliau, Abu Asim An-Nabil, Abdullah bin Mubarak, Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani, Abu Yusuf Al-Qadi dan yang lainnya. Pujian para ulama kepada beliau. Yahya bin Ma'in berkata, Abu Hanifah siqah dalam masalah hadis. Ali bin Madini berkata, Abu Hanifah siqah ba'sabih. Abdullah bin Mubarak berkata, seandainya Allah tidak menolongku dengan sebab Abu Hanifah dan Sufyan, maka sungguh aku akan seperti manusia pada umumnya. Beliau juga berkata, aku tidak pernah melihat seorang yang lebih berwibawa di majelisnya, lebih bagus sifatnya, dan lebih lembut dibanding Abu Hanifah. Beliau juga berkata, Abu Hanifah adalah yang paling faqih di antara manusia. Qasim bin Ma'an berkata, tidak ada majelis yang lebih bermanfaat daripada majelis Abu Hanifah. Asy-Syafi'i berkata, dikatakan kepada Malik, apakah engkau pernah melihat Abu Hanifah? Malik menjawab, ya, aku melihat seorang laki-laki yang seandainya engkau bicara dengannya agar menjadikan tiang ini menjadi emas, maka sungguh dia akan menegakkan hujahnya. Abu Muawiyah bin Ad-Dhahir berkata, kecintaan kepada Abu Hanifah termasuk sunnah. Abu Al-Kharibi berkata, tidaklah mencela Abu Hanifah kecuali orang yang hasad atau orang yang jahil. Ali bin Asim berkata, seandainya ilmu Abu Hanifah ditimbang dengan ilmu orang-orang sezamannya, pasti lebih berat ilmu Abu Hanifah. Hafaz bin Qiyas berkata, perkataan Abu Hanifah dalam masalah fikih lebih lembut dibandingkan dengan syair dan tidak mencelanya kecuali orang yang jahil.
Diriwayatkan bahwasanya Ahmas ditanya suatu permasalahan, maka dia berkata, sesungguhnya yang bisa menjawab ini adalah Nu'man bin Sabit al-Khazzaz, dan aku menduga bahwa dia diberkahi ilmunya. Hasan bin Sabbah berkata, Nu'man bin Sabit menurut pengetahuan kami sangat berhati-hati dalam menerima khabar, dan jika telah sahih menurutnya khabar dari Rasulullah SAW, dia tidak melampauinya kepada yang lainnya. Abu Daud berkata, sesungguhnya Abu Hanifah adalah seorang imam, Malik adalah seorang imam, dan Asy-Syafi'i adalah seorang imam. Kritikan para ulama kepada beliau. Para ahli hadis membicarakan beliau karena beliau banyak menggeluti ra'yi dan kias. Ibnu Abdul Bar berkata, orang-orang yang meriwayatkan dari Abu Hanifah mensikohkannya dan memujinya lebih banyak daripada orang-orang yang mengkritiknya. Kezuhudan beliau pernah diminta oleh Ibnu Hubairah untuk menjadi qadhi, tetapi beliau enggan meskipun beliau dipukul agar mau menjadi qadhi. Musannad bin Raja berkata, Abu Hanifah jika bersumpah atas nama Allah bersedekah 1 dinar, dan jika memberikan nafkah kepada keluarganya, beliau bersedekah dengan jumlah yang semisalnya ibadah beliau. Asad bin Amr berkata, Abu Hanifah salat isya dan subuh dengan sekali wudhu selama 40 tahun. Abu Yusuf berkata, Abu Hanifah selalu menghidupkan malam dengan salat dan doa. Di antara perkataan-perkataan beliau adalah Abu Hanifah berkata, semua yang datang dari Rasulullah SAW maka kami terima semuanya, dan apa yang datang dari para sahabat kami memilihnya, dan apa yang selain itu maka mereka laki-laki dan kami laki-laki. Beliau berkata, kencing di dalam masjid lebih baik daripada sebagian kias. Beliau berkata, tidak selayaknya seorang menyampaikan hadis kecuali dengan yang dihafal ketika dia mendengarkan hadis tersebut dari gurunya. Beliau berkata, semoga Allah melaknat Amr bin Ubaid karena dialah yang membuka pintu ilmu kalam kepada manusia. Beliau berkata, semoga Allah membinasakan Jaham bin Sofwan dan Muqatil bin Sulaiman, yang ini berlebihan dalam menafikan sifat dan yang itu berlebihan dalam tasbih. Beliau berkata, tidak halal atas seorang pun mengambil perkataan kami selama dia tidak tahu dari mana kami mengambilnya. Beliau berkata, jika hadis itu sahih maka dia adalah mazhabku. Beliau berkata, sesungguhnya kami adalah manusia. Kami mengatakan sesuatu perkataan hari ini, kemudian besoknya kami rujuk. Beliau berkata, jika aku mengatakan sesuatu perkataan yang menyelisihi kitabullah dan sunnah Rasulullah SAW, maka tinggalkanlah perkataan itu. Pemikiran irja beliau dengan imamah beliau dan kegigihan beliau untuk ittiba kepada dalil tidak lepas dari kekurangan dan kesalahan layaknya seorang manusia yang tidak maksum. Telah masyhur dari beliau pemikiran irja, yaitu bahwa beliau memandang bahwa iman adalah pembenaran dengan hati dan pengakuan dengan lisan, dan bahwasannya amalan tidak masuk dalam definisi iman. Hal ini menyelisih kesepakatan para ulama salaf bahwasannya iman adalah pembenaran dengan hati, perkataan, dan perbuatan sebagaimana didukung dengan banyak sekali dalil-dalil dari kitab dan sunnah. Abu Abdurrahman Al-Mukri berkata, Abu Hanifah demi Allah adalah seorang murji'ah. Dia menyuruhku kepada irja, tetapi aku enggan. As-Sunnah Abdullah bin Ahmad jilid 1 halaman 223. Yahya bin Ma'in berkata, Abu Hanifah adalah seorang murji'ah dan dia termasuk penyeru. As-Sunnah Abdullah bin Ahmad jilid 1 halaman 226. Syekh Islam Ibnu Taimiyah menyebutkan bahwa Al-Imam Abu Hanifah terpengaruh oleh guru beliau Hamad bin Abu Sulaiman yang mengatakan amalan tidak termasuk dalam penamaan iman, dan bahwa Hamad bin Abu Sulaiman dalam masalah ini menyelisihi guru-gurunya seperti Ibrahim An-Nakhai dan yang lainnya yang begitu keras di dalam melawan irja. Majmu Fatawa jilid 7 halaman 119. Hanya saja telah datang beberapa riwayat dari beliau yang mengisyaratkan bahwasanya beliau telah rujuk atau bertobat dari pemikiran murji'ah, sebagaimana riwayat dari
Ibnu Abil Bar dengan saraja dari Hamad bin Zaid bahwasanya dia telah rujuk dan meninggalkan pemikiran irja'nya. Kemudian Hamad bin Zaid membawakan riwayat hadis, manakah Islam yang lebih afdal? Dan berkata kepada Imam Abu Hanifah, tidakkah engkau melihat bahwasanya Rasulullah SAW ketika ditanya manakah Islam yang lebih utama, maka Rasulullah SAW menjawab iman. Kemudian beliau menjadikan hijrah dan jihad termasuk iman. Maka terdiamlah Abu Hanifah dan berkata sebagian sahabat beliau kepada beliau, tidakkah engkau menjawabnya wahai Abu Hanifah? Abu Hanifah berkata, aku tidak menjawabnya karena dia membawakan hal ini dari Rasulullah SAW. At-Tamhid Ibnu Abil Bar jilid 9 halaman 247. Inilah sikap Abu Hanifah dan para imam terhadap nas syar'i, selalu menerima, ridho dan pasrah dengan sempurna terhadap dalil, tidak seperti perilaku para pendewa akal sekarang yang begitu lancang dan berani terhadap nas-nas dari Allah dan Rasulnya. Cobaan beliau. Bishr bin Walid berkata, Khalifah Al-Mansur meminta Abu Hanifah agar menjadi qadi negara sampai Al-Mansur bersumpah bahwa Abu Hanifah harus menerima jabatan tersebut. Maka Abu Hanifah juga bersumpah bahwa beliau tidak akan mau menerimanya. Berkatalah Robi, pengawal khalifah, bagaimana Amirul Mukminin bersumpah dalam keadaan engkau bersumpah? Abu Hanifah berkata, Amirul Mukminin lebih mampu membayar kafarah sumpahnya daripadaku. Maka beliau dijebloskan ke penjara hingga beliau meninggal dunia. Wafat beliau. Al-Imam Abu Hanifah wafat di Baghdad pada bulan Sya'ban tahun 150 Hijriah dalam usia 70 tahun. Semoga Allah meridhoinya dan menempatkannya dalam keluasan jannahnya. Wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.